Bazukwana bandibulele Thongo xa usithi mandinenge yawo inkundla yamaphondo yothahla yongqongqoshe inkundla yakaleta inkundla yamachawe unqula ke kuthandaza siyabulela mhlekazi hayi mina abantwana bam inhliziyo yami idade emafuthini nomlomo ongavalekiyo mna ndinguchawe ndingumdanga ndinguchiwo ndingukhawuta nomlomo ongavalekiyo embalini zange ndayiva into niyenzayo kulomnombo kulendlunyama kwesi siphetho sizukulwana samaqirha zange ndayiva embalini kuthiwe namhlanje kuzokwenziwa umbulelo kuzokwenza ugxobo ubulelwe emanyangeni ngesidi olukhuphileyo bulela abantwana bam Thixo namanyanga nisikelele Thixo namanyanga nikhulise ngokweenkundla zamakhaya wenu nidlodlobe nikhule ebugqirheni nibheke phezulu nithi ntokani bakhulu nitye phantsi kwemisebenzi mna ngoku nditye iziqhamo zemisebenzi yam xa ndihleli ndimamele into ezintle ezithethekayo zimnandi zinje zindivisa kamnandi bakwakuthiwa oomama benu baye bangamapharo emvula benyangiwe batye emigqomeni bogaya imbovane befuna ukhulisa ubugqirha bothatha amaselo athethayo bafuna ukukhulisa ubugqirha siyacamakutsha bendingazuva kamnandi kodwa ngoku ezi zinto zenzekayo zindivisa kamnandi bazenzeke izinto ndisaphila ndibona ngamehlo wam bulela Mpondo mani bulela Faku bulela Ngqongqoshe ndabulela Mapondo ndabulela sithi iziqhamo ngoku yazi lo mzi ndafika nguforumzi lo mzi ugcwele ifence apha ilibobosi landa ihlela abagqirha kubhabha inhlanzi apha kuthengiswa netshintshi beer osonobi ngamakhwenkwe nangaka siyacama kuwo kungena kwami kweli khaya ingabantwana aba masicamagushe kubani oyesazi uba namhlanje kube kumandi kunje sigqobile sisiva kamnandi yabulela boFaku yabulela boNgqongqoshe yabulela bosiqelekazi abulela bulela ubumandi hlale abantwana bam apha eJerusalem ningagunqi nihlale apha ningagunqi ningajikwa nalithongo niphikise elithi phuma kwinkundla zamaphondo uyaba ngumoya oqalisekileyo lo moya omdaka abulela abazukulwana inhle into eniyenzileyo nisenzele igama nodumo singamagqirha elilizwe